Televidentenan felis anochi i bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Kontentu nos ei atrobe pa kombersá riba tópikonan di interes i ya nos ta den e dianan aki ku preokupashonnan den diferente sektor di nos komunidat pa echonan ku ta tuma lugá i ku ta krea konsekuensia i muy espesialmente nos a tuma nota ku e aerolínea Jet Air a stop di bula y consecuentemente a cera su portanan a traves di bancarota. Nos tin hunto cu nos awe señor Ruisandro Seinche, nos minister di Economia y Turismo, pa entre otro evalua un tiki e consecuencianan cu un hecho manera esaki lo trece cune, no solamente e hecho real, un aerolínea menos, cuponan di trabou, etcétera, etcétera. Pero e clima di inversion, e, e, e miedo cu e hendenan ta sinti ora cu un compania ta cera, ora cu pasobra casualmente durante di ultimo temponan nos, incluso den nos mes programa, a celebra, pa mi usa un palabra, cu, cu, cu turismo ta hañando un auge ku for di hopi tempu nos no nos no tabata sinti e efektonan direkto di turismo. Señor Senchi, un felis anochi, danki pa ta huntu ku nos. Un felis anochi abo, señor Guber. Tambe na tur televidente ku ta sigui nos tambe un felis anochi. Great. Señor Senchi, pa nos kuminsá laga nos papia un tiki di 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 Jet Air. E ta tin diferente Satélite sendé di kandela aki aya ku ta papia di diferente kos ku si ya ta tin interes di di algun grupo pa adkirí aerolínea pero promé ku tur kos kiko ta impakto ku esaki lo bai trese kuné? Bon, impakto ta semper ora un kompania di aviashon kai afó bo tin Cierto turbulencianan cu bo por bisa bo por mira den mercado, pero importante, mas importante cu tur ta bo tin mama cu tata cu a perde trabou. Esey ta ta di lamenta, bo tin hendenan cu directamente a worde impacta door di esakinan, yegando pa e parti di vacacion. Dus eseynan tin tin impacto sowiso, e ta trece tambe parti bo sa di di angustia. Tambe den bo sociedad e experiencia aki ta amargo. Dus esey ta locual cu esaki sigur ta trece cune. Pero banda di banda di dje bo tin cu mira tambe ora mi tende papia di kiko ta bay nifica pa bo economia, kiko ta bay nifica pa turismo, enanan tog mi tin cu indica si cu e mercadonan cu nos ta creciendo den dje, Den merkadonan ku en bo por bisa inse Jet-Air no ta bulando. Dus e ta bulando Brazil, e no ta bulando Merka, e no ta bulando Hulanda, e ta bulando Colombia si, pero e no ta bulando Bogotá, nos ta yendo hopi bishita di Bogotá. Dus eigenlijk bo tin ku wak e parti si kaminda den laat nos yam'é den den antes Nederlandse Antillen, Aruba, Boneiru, Sint Maarten, kiko esei ta nifiká si pa esnan Aki ku ta nos hermano islanan ku nos hendenan ku ta bishitá, kiko ta bai hasi ku e ticketnan dje aerolíneanan so ku a keda den e wega awor aki ta bai subi, ta bai impaktá, pero e no ta bai trese tampoko destabilidat pasobra kada kada situashon bo tin ku mir'é riba su mes, bo tin ku analisá wak ku ta ku no ta desaroyo tin ku e kompania ta bai sera. Of ku e kompania no ta tin un operashon efektivo of e business plan dje kompania no tabata na òrdu of e of tabata falta e konosementu pa pa maneha e kompania na su na na e manera mas mihó. Anto si bo tende di otro banda ku tin hende ku ke tuma e kompania over pasobra bo ta mira tòg tin un business case einan pero bo tin ku wak Si bo wak e avion ku ta wòrdu bula, e avion ita esun mas apto pa bula distansha chikitu i si bo mira bo kompetidornan tur su gastu operashonal ta muchu mas abou. Si bo tin un avion anto bo tin personal pa dos avion anto un so ta traha pa largu tempu bo tin gastunan ku bo no ta kubri bèk. Dus mi ta kere nos tin wak kada situashon riba su mes anto pa nos por Por bisa ku tin un ku bo ta trese pániko den un ekonomia Si turístiko lubida ku ta Covid, kresiendo. no? Ku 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 señor Rivero a anunsiá for di tempu di Covid ku tabata un impakto duro pa e kompania. Anto pa Sí. bo rekuperá. Den e tempu kortiku despues di covid mi ta kere ku no ta fásil. Bo tin ku wak bèk riba hopi desishon. Tin bia asta ora bo ta di bondat ku bo keda den covid tur hende bai kas, tur hende pèrdè trabou, Jet Air a keda paga tur hende, bo ta kòrda tur esakinan pero bo bo ta pèrdiendo sèn si no, ta den business, mundu di business bo ta pèrdiendo sèn anto nunka e aerolínea ku e avionnan ke ta tin ei no no por hasi e business mi ta kere manera mester ta i tambe si bo mira ku e avionnan tambe no ta ni wòrdu traha mas esnan ku ku ta wòrdu usa ei anto nan ta karu anto ku kima mas tantu fuel prijsnan ta subi etcetera dus ta di lamenta esei e ta pero bo tin ku siña si fecha esaki kiko ta bai nifiká pa futuro di bo pais si dus ora bo ta papia di mas konektividat entre islanan ora bo ta tin un North Sea Jazz kaminda hendenan kumpra hopi ticket fei fei Aruba pa bin Kòrsou kiko ta bai sosodé dus ku e merkado ta bai regulá su mes dus einan bo ta mira ku tin apetit pa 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 otronan bin establesé anto bin ku un plan modelo mas mihó pero loke mi ta kere fiel den dje ta si ku ta yega momento si ku e e aerolíneanan nos yama nan aerolínea chiki chikinan ku ta bula aki bo mester tin tòg un joint venture ku un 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 aerolínea muchu mas grandi robusto anto bo pa bo por bo sa ku bo por para bo tras si un avion di bo kai bo ta den otro avion Dus e típikonan ta esensial den e e business djawendia, anto mi ta kere esei lo trese un diferensha sí. Ya. Sin embargo, nos tin ehèmpel di manera un dividivi ku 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 ta un kompania ku fo'i tempu ku el a lanta el a keda bula nònstòp por ta e manera di di atendé e e e. Sí, por ta e e e ta e ta wak e sèk riba e pakiko ta mi gastunan operashonal, kiko ta ta. Cuanto mi ta gana, kiko ta mi mi revenue, con con mi ta haci mi negoshi pa mi ta rond, anto mi ta keda mantene asina y maske cu bo ta mira cu tin apetit pa mas tanto hende, mi ta bay e, mi ta bay expande, mi no ke bay expande e gastonan cu ta bin acerca, dus ki riesgo mi ke tuma, anto por ta cu un dividi bi join cu un un compania mas grandi, cu avionnan mas grandi, mirando. E fluho ku ta bai kuminsá krese entre Boneiru i Kòrsou, hendenan ku ta bini ora nos papia di multi-destination tourism, bo tin bo ta krea e ora ei otro un apetit pa mas konekshon entre e islanan. Anto esei ta hasié interesante tambe pasobra bo tin manera Boneiru Kòrsou hende ke bai bin hopi, si bo por bai hasi ehersé un labor na Boneiru anto bin bèk parti tardi. Lo ta great. Dus of bin atardi bai mas anochi. Dus un sistema di taxi, un sistema di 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 ferry, pero ku avion, pero bo ta paga pa e servisio. Dus mi ta kere tin tin hopi desaroyo na kaminda. Esaki no ta mustra si ku pasobra Insel Air a bai fayit, mi ta lo bisa Insel Air, Jet Air a bai fayit, ku e ta refleha. ku bo ekonomia no ta kresiendo. Nos ta kabi mira sifranan ku ta saliendo kaminda tin un kresementu ekonómiko e aña ke trambe di 4.2%, tin proyekshon di 4.8 aña pasá. Dus bo bo ta mira ku tin kresementu i tur hende ta sintié. Nos ta papia di diversifiká, plannan ta grandi pa waterstof, pa pa energietransitie, área di IT. Dus bo ta mira gebouwnan ta wòrdu lantá. Ta ta construccion ta tuma lugar, bo ta mira restaurantnan ta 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 bira mas hopi, dus hende ta sali, hende tin confiansa den economia, cen ta lora. Dus e ora cada hende cu cu no make bo tin cu wak e ora mi business plan con e ta, mi gastonan con mi por baha mi gastonan, kico mi tin cu atrae den e negoshi aki pa mi por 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 baha gasto, anto haña mas entrada. Pasobra konsistensia ta hopi. Bo no por keda kompetí ku un avion so pa basta tempu riba un ruta, anto pa kolmo ta un avion jet ku ta gasta muchu mas ku un propeller. Dus bo tin ku wak kada bes, tin ku bula mas altu en por bula e distanshanan ke ta bula, e tin ku bai haltu bai bula, sino e avion su motor. Dus den e parti téknikonan aki tambe bo mester tin konosementu, sino bo ta papia di avion manera tur avion ta mesun kos, no ta bèrdat. E distansha kòrtiku nan aki bo por bula ku jet pasobra e motor ta keinta. Dus bo mester bai bula altu pa e fria. Dus ta kosnan ku hende no sa, anto bo sa bo ta bo ta haña hopi opinion ku no ta ophetivo. Anto no tin ku wak kada business riba su mes. Korekto. Un dje promé kosnan ku a bini na mi mente kasualmente asina mi a tende e notisia ku ora ku e kaso a tuma luga den korte tabata mesora mi a tuma kontakto ku señor Senchi hustamente pasobra mi a kuminsá sinti diferente ekspreshonnan i hende ku ta yama, hende ku ta puntra, pasobra hende ta drenta den pániko. Anto kasualmente un dje preguntanan ku ta p'esei mi a inisiá e entrevista ku e pregunta i e konsekuensianan ku e por tin pa nos ekonomia. Mi ta kere ku señor Senchi den palabra kòrtiku a splika e rutanan ku tabata bula etcetera etcetera, es desir ku sakando un banda e parti di e famianan ku a keda sin un sin un trabou e konsekuensia ora ei nos por konkluí ku no ta hopi pa ekonomia No, e no ta hopi i mi por anunsiá ku awor aki e buelonan ta bira mas tantu dus Azul ku ta bulando fei Brasil ta bai oumentá ku kuartu kuater buelo pa siman bo ta haña bo ku desèmber Delta awor aki ya kaba anunsiá na mi ku nan ta bai bula kuminsá desèmber tur dia nan ta bai bula. Dus pa bo mira kuantu hende ta biniendo ke biniendo den nos direkshon. Kopa tambe ta e bula henter siman. Dus bo ta mira ku e e e e hendenan, e buelonan kantidatnan ta yenando dia pa dia i tin apetit pa otro rutanan tambe manera Madrid etcetera tambe bini. Dus nos nos ta nos ta trahando duro riba mas destinashon tambe. Anto. Mi ta, mi ta, ya, komo yu Kòrsou, bo tin gana pa bo tin un kompania national carrier, pero mi ta kere tambe nos tin yega kategoria uno tambe pa un national carrier por bula Merka, pasobra sin Miami e ta bira difisil tambe pa bo por genera hopi sèn. Entonces tur e, tur, tur, tur kos ta konektá na otro un tiki, anto e ta bira mas interesante ku bo por sali for Kòrsou bula Miami. Pasobra aerolínea lokal tin otro business plan. E ora e kaminda bo ta generá mas tantu. Dus, tur esakinan nos bo tin ku tene kuenta kuné, anto tur ta den plan tambe pa nos por yega enanan pa bo por hasi e e e e e negoshi muchu mas atraktivo. Pero, banda manera mi a indiká kaba hendenan pèrdè trabou, kada un hende ku pèrdè trabou den un pais ta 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 difísil p'e, pa su famia, pero e en general ora bo wak esaki e no impacto no ta no no tin un impacto economico fuerte pa bo pais. Ya. So mirando señor Sencio pa nos pasa pa otro tema prome cu nos cambia di di e tema ma mira awe riba internet cu tin hopi preocupacion pa e hendenan cu a perde su cen di ticket di hende cu ta pega afo etcetera etcetera. I ta tin dos, dos, dos punto di enfoke. Uno, hende ku ta bisa si a yuda otro instansianan dikon no yuda, a lo menos den e kaso aki pa e hendenan ku a perde su sen. I di otro banda, un hende a publiká algo similar ku ta bisa dikon kada bia ku un kompania privá ta sufri algun algun problema ta gobièrnu tin ku karga e konsekuensia pa loke ta trata opinion públiko. Den e kaso aki kon kon gobièrnu ta mira e pidi? Bon, kada situashon ta diferente, anto hopi bia nos ta nos ta nos ta brua nan den otro, anto bo tin ku wak kiko ta e impakto. Anto hopi bia òf mayoria bia kasi tur bia posibel gobièrnu ke keda mas leu posibel pasobra bo kòrda bo mi no tin nada di bisa den bo kompania privá. Bo ta hasi bo kos, bo ta hiba bo maneho, mi no tin niun invloed den dje. Pero ora algu bai robes, tur hende wak den direkshon di gobièrnu, pasobra e ta e gobièrnu ta responsabel, no ta responsabel pa hende, bo tin ku krea fasilidat pa hende hasi negoshi, bo tin ku traha hende, bo tin ku drecha un bon bestemming, e produkto ta bon, dus hende por hasi negoshi den produkto ta bon, pasobra bo ta mira, awor mi a kaba indiká kuantu buelo ta biniendo. Ora bo kohe Ennia, bijvoorbeeld, kiko tabata su impakto? economico social den bo pais. Dus bo ta papia di dos di dos dos tema completamente. Ora bo mi a bisa y mi ta bolbe bisa y mi ta bolbe rentira cu cada un hende cu perde trabou ta farfelo. Anto e ora bo tin cu wak si esaki perde trabou anto e impacto di e milesnan versus e e bintinan cua kico ta e impacto social y con e ta bay redunda bek Riba e mesun gobièrnu si ku bo tin ku bai yuda ku understand, ku prima sosial etcetera. Dus e ta un e ta un diskushon ku si bo tenié lehon Friu, profesional, bo ta mira ku e no ta mesun situashon. Esei ta, esei ta duidelijk. E di dos kos ku a bin dilanti ta ku, bon, e hendenan ku a keda pegá, e hendenan ku ta afó, nos tin un responsabilidat síviko si pa nos trese bèk nos hendenan ku ta aya afónan ku pa un o otro forma por ta nan no tin hende pa yuda nan kaba kumpra teket etcetera. Mi ta kere nos tin un responsabilidat i nan asi pa pa komo yu Kòrsou komo komo rumannan nos yuda bini bèk ku nos ku nos hendenan a fecha afó i tambe esunnan ku nos a buska bin keiru na nos pais pa nos hiba nan bèk tambe. Des esei ta bai sosodé, tin ku sosodé tambe, pero hopi hende mes a buska nan forma di yega bèk. Pasobra nan no por bai para wara henter e proseso, pasobra bo tin ku tene kuenta ku ora un kompania bai fayit, tin ku nombra un kurator, e kurator ta tuma over, bo mester haña informashonnan unda tin tur hende. Dus e ta bai tarda. Tiende ku famianan a yuda nan, ruman, yu, a yuda nan bini, pero magina bo haña algun situashon ku tin hende ku e situashon a bira asina ke no por kumpra su teket pa bini. Anto nos tin ku sòru pa hende bini bèk si. Nos tin ku nos tin ku pone sistema di kontakto anto pero bo tin ku hasié di un forma responsabel, ordená tambe pa pa no bini mal uso di un situashon di di bo sa di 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 un situashon kaminda. Pasá tin duele, tin, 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 tin lamento, anto otronan por di probechá den situashonnan aki. Dus bo tin ku wak si pa bo ta responsabel bezig. Enton esei si nos ta bai hasi pa haña informashonnan to tur hende ku ta pegá bin. Awor hendenan ku a bisa aki tres siman mi tin ku bai ku fakansi, e ta lamentabel. Enton gobièrnu no por bai hasi esei. Pasobra e ta bira vervelend meskos ku bisa bo bai a lanta un kompania outo bo a duna e sèn kumpra outo e kompania bati bankrut bo sèn. Enton gobièrnu tin ku kumpra outo pa bo. Bo por ta un hende por bisa si pero esei a tres hende pero ta mesun filosofia. Si e filosofia e prinsipio no. Si si. E ta lamentabel si. Anto Si bo puntra mi kiko tin ku hasi pa esaki nan no sosodé, anto mi ta kere bisa i nan si nos tin ku hiba un diskushon pasobra e ta pasando basta kaba. Anto i nan si nos tin ku ban hiba kiko nos tin ku hasi den sektornan kaminda hende ta trese konfiansa e por e ta konta pa aeroliña, e ta konta pa seguro, kaminda bo a paga bo primanan di seguro pa años, anto ora bo kere ku bo ta bai kohe seguro e kompania bati bankrut etcetera anto Bo perde tur bo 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 spar ku tur e ainai, tur bo speransa. Dus, kon bo tin ku, kiko tin ku hasi pa garantisá ku ora mi kue mi sèn di vakansi gèld ku a paga, kumpra teke ku ñetu, subrino ku tur hende pa bankeiru, anto e kompania dal sera den bo kara asina. Kiko nos tin ku hasi pa evitá esakinan di sosodé? Anto un diskushon asina mi ta hopi interesante. Anto bo tin ku wak den bo pais ku regla, ku lei, ku norma, kiko bo por hasi pa bo influenshá òf bo tin ku pone kondishon na otro pa kompanianan asina aki ku ora nan bin establesé kon kon mester atendé pa asina a lo ménos bo por garantisá sierto kosnan, minimalisá e dañonan. Dus mi ta kere tin ku ban wak i revisá i diskutí riba dje. Bo por traha mi awor aki den programa mi mi por bin ku algu. Pero mi ta kere lo ta interesante si pa ban diskutí riba esaki i kon bo tin ku mira sierto sierto negoshinan di riesgonan ku ta trese un sintimentu hopi lamentabel den bo komunidat i e ta influenshá i banda di esei ta duna mal nòmber i mal reputashon pasobra tur esnan ku a bini si ku esaki a pasa ku nan Tambe ta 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 den bo sa ta ta bai ku mal nòmber, mal eksperensia, pero esunnan ku ta tin ku bin tambe ku a kumpa teken seka bo tambe. Pasobra nos ta papia di esunnan kinan ku tin ku bai, pero por ta aya afó nan tambe tin mas hende ku a kumpra tambe ku ke bini ku ku ta ña bo ku e situashon aki a un kaminda e lugá dal sera, anto nan nan ta keda nan pèrdè tur nan sèn tambe. Dus bo tin bo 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 nòmber di bo pais tambe ta wòrdu afektá kaminda bo ta traha asina duru pa bo krese produkto. Anto e ora ei kon nos tin ku hasi ku tipo di negoshi ku ora algu bai robes bo nòmber di bo pais e impakto ei fona. tambe ta wòrdu tochá. Anto mi ta kere por ta einan nos tin ban hiba un diskushon. Ya. Señor Senchi, bo a menshoná un rato pasá un un aerolínea di kas, un national carrier òf kon ku nos ke yam'el. Ami ta mira hopi hopi leu esei. Mi no sa si mi a yega di tende den pasado señor Senchi a menshoná algu similar, pero en todo kaso ya nos ta kòrda for di ALM tur e derivashonnan ku a bini di ALM, DAE, Inselair, awo Jet Air tambe. Tòg nos ta keda dependé di aerolíneanan di eksterior, su impaktonan ekonómiko den kada pais di orígen, su kombeniensia pa bula pa un lugá òf otro. Ki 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 solushon nos ta mira si akaso señor Senche ta tin algu den plan ku nos por tin sikiera un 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 link ku kualke kompania mas ku e ta djafó mirando difikultat paso tin hopi hende interesá di di bin hasi negoshi na Kòrsou. Mi a yega di haña masha hopi pregunta di hende te asta di riba tereno di aerolínea hende ku ta pensa ku nos sa tur kos pasobra nos ta biba akinan maya inkietudnan ei. Pero mirando e experiencianan di pasado, nos ta destina pa keda depende di aerolineanan djafó of tin algun opcion? Bon, mi ta kere nos tin ku wak kiko ta factibel, enton un di e puntonan ku mi bisa nos tin ku yega categoria uno tambe pa bo papia pa pa hasi e business rondó pa un aerolinea local. Ami si ta kere, si bo puntra mi si ami si ta kere ku Ta e pais factibel? aki ta, si no. Wak, bo bo pilar ekonómiko ta turismo. Tur loke ku ta wòrdu trese akinan ta dependiente di tur otro kompanianan ku ta bula ku no ta den bo man. Dus, si nan so bisa pa un òf otro motibu nan no ta bini òf nan ta baha, redusí manera KLM a hasi, nos a sinti e impakto fuertísimo den un bia. Si algu sosodé na Merka ku e America Airlines a bisa mi ta stoi bula pa un ratu, bo ta den problema, anto bo no por yega pa bo bai buska esnan ku si ta bulando ku ke bin Kòrsou. Dus, bo tin ku wak e. Ora bo mira den bo region, e paisnan, nos ta 30% di nos ekonomia, nos GDP ta turismo, pero den paisnan ku ta 80, 70, etcetera, Tur tin un aerolinea nacional. Cayman Island ta wòrdu subsidiá dor di gobièrnu, Barbados, Bahamas. Dus nos tin ku realisá kiko kiko ta nifiká asin. Anto kada eksperensia di pasado kaminda bo no tabata ta un pais ku ekonomia turístiko asina grandi mes bo ta tin un ALM, anto lòs ku ALM a bai bankrut pasobra e no ta tin negoshi òf ta tin sierto manehonan ku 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 a pone el bai den sierto direkshon. Meskos ku bo tende Inselair, un maneho kaminda keda bende tòg di Venezuela kaminda tur bo sèn a keda pegá e nana bo ta papia di shen miyon dòler pegá e nana dus bo cash flow ta muri. Anto bo a keda den ku e mesun sistema di benta bo ta bai choka. Dus ta eseinan a pone Letterlijk ku bo no por a bo operashon no ta no ku e no tin no ku e no tin un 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 business den dje. Awor aki bo no por bula ni Miami e ta hacié mas dificil pa un compania manera Jet Air. Dus nos tin ku wak i laga expertonan bini. Un otro formula tambe ta manera Hulanda mes tin ku KLM. Komo gobierno, gobierno hulandes e tin un aandeel den KLM. Dus sierto kos tin vetorecht. Mañan Air France un por bisa mi ta kita KLM fi Schiphol bai pone otro kaminda. E tin vetorecht. Ta meskos bo tin wak ku joint venture nan grandi hendenan manera un Corendon. Un Corendon ta establesé akinan, e tin reisbureau akinan, e tin hotel akinan. Dus dificilmente un compania asina ta bay stoy bula Kòrsou. Pasobra su interes pa loke el a inverti akinan y e ta brei uit, e ta keda akinan. Dus e e dificilmente bay. Anto un compania asina cu interes hopi grandi, si bo por fortifica e lasonan aki pa bo por expande, bo sa cu su belang, su belang pa e ta kinan ta hopi mas grandi ku uno ku ta bula ruta so, pero no tin un balan, e tin un hotel, e tin nada, e ta trahando nada. Dus e ta invertiendo den pais. Sí, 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 sí. E dinamismo e verschilnan grandi, anto bo por buska tambe un formula asina di traha. Dus kaminda bo sa ku Kompanianan asina e kaminda bo tin bo anto bo por e ora ei bo tin hende ku bo tin den board whatever. ku ta tira bista tambe riba e jaarrekening, anto e konsepto ta kambia si, pasobra awor bo bo ta mira ki ta pasa, bo ta mira kon e cash flow ta bai, bo ta mira e jaarrekeningnan, bo por revisá. Dus e ta algu ku mi ta kere ku bo mester tin. Si bo no tin un national carrier, bo mester tin a lo menos un sistema di aliansa kaminda bo tin aandelennan, anto kaminda bo bo por tuma sierto desishon di prinsipio. Si, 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 si. Señor Senje, nos tin ku hasi un pausa. Ora ku nos bini bèk, mi ke mi ke toka e punto ei paso amo a mira ku interes e desaroyo, por ehèmpel, di un kompania manera Corendon. Ku nan a yega, nan a establesé, nan a traha un hotel, nan a amplia, nan a bin ku e vuelo, nan a bin i i i hopi biaha ami a yega di menshoná den diferente programa riba diferente tópiko ku ami amo a bin ta sinti for di hopi tempu un un distansiamentu entre e sektor privá ku ku su eksepshonnan i e sektor di gobièrnu, foral pa invershon, pa desaroyo di plannan. Mi no ke menshoná niun pa mi no link ku kosnan di pasado, pero kiko señor Senche komo komo representante di gobièrnu den e sektor ekonómiko i muy espesialmente di turismo ta pensa ku nos por hasi pa envolvé un tiki mas tantu sektor privá den e desaroyonan? Pasobra ami ta mira ku un hende ta traha un kompania, ami ta keda akinan ku mi kompania, manera nos a papia ora ei, si un kos bai malu mi tin ku bai bati na porta di gobièrnu, siendo ku e ta un kompania privá, pero mi ta bisa ku gobièrnu tin ku yuda mi pasobra mi a invertí. Den e kaso aki e parti di turismo i e desaroyo di un manera aliansa di gobièrnu ku e sektor privá, no nesesariamente aliansa finansiero, pero un kordinashon di trabou kon esei nos ta nos ta aktualmente i kiko nos por hasi pa futuro. Nos a ban kumpli ku algun anunsio i djis nos ta bèk ku mas. At'é, awor bo ta sintié. Bo a kustumbrá laga e kranchi abrí por nada. Laga e lus sendé den dia. No laga mal kustumber ta bo pió enemigu. Bo a laga e kranchi abrí tòg? Ser'é. Bo a laga e lus sendé tòg? Pag'é. Asina tin hopi kos mas ku abo por hasi pa baha bo gastu di awa i koriente. Hasié pa bo mes, pa nos tur i pa nos futuro. Wow! Juffrouw, sera lapa sera? Sí, nos a sera. Eh, e ta komi tasi, ta luna mi di bai dokter. Ay, bo Squidi, no preocupa. Lap de meta abri djasabra tambe. Abri djasabra? Ata, ku mi por prek mañan to. Sigur ku si, entre ocho ora i meinta ku diesdos ora i merdia. Anto nos ta prek na kas tambe. Boso ta prek na kas djasabra? Klaro! I e servisio ta gratis. Ay, bo sa ta pis'é mi stima e lugá aki, bo sa. Ey, bo sa si bon por yega Lap de Met? Lap de Met ta yega serka bo. Piu! Televidentenan nos ta back ku mas di nos programa Bonochi Kòrsou. Promé ku nos kontinuá nos tin dos nota interesante. Un di nan ta di algun dia pasá ku nos a bishitá en konekshon ku Dia di Tata ku ya un siman pasá nos a selebrá, pero ta importante pa rekonosé e esfuerso di algun instansia pa tene presente den nos komunidat. e konservashon di nos balornan i di i di nos tradishonnan. I den e kaso aki seda manera semper a sa di duna e sosten nesesario na kada okashon ku ta rekerí e e union den famia. I ta p'esei seda a konvoká un evento ku a tuma lugá aya na sede di seda na Sero Fortunaweg, pero ku a kuminsá ku un misa den e misa di Santa Maria ku Pastor Curtis. Na nòmber di Tata, di Yu i di Spiritu Santu. Grasia i pas di Dios nos Tata i di nos Señor Jesucristo sea ku boso. Mi rumannan stimá, awe meinta den gratitut na Dios pa tur su bendishonnan, pero spesialmente pa tur nos tatanan, laga nos ban inisiá nos selebrashon rekonosiendo nos pikánan i ban pidi Señor pordon i miserikòrdia. Pero Dios ke pa awe mei, awe meinta, nos move un ratu for di pensa riba loke no mag, no mag, no mag. I nos ta drenta den profundidat di loke piká ta hasi ku hende. Anto pa e motibu ei buki di Génesis kapítulo tres ta sumamente importante, pasobra e lektura di siman pasá ta inisiá bisando ku despues ku Adam a kome for di e palu prohibí, Despues ku Adam a kome for di e fruta prohibí, Dios awor ta puntr'é, Unda bo ta? Unda bo ta? Despues di e misa a tuma lugá un enkuentro ku tatanan di famia i ku e grupo di trabou di seda, kaminda a keda rekonosé e presensia i e balor di tata den e núkleo familiar. Bon dia, bon bini awe dia di tata. E tata ta esun ku ta planta pa e fruta sigui kana i pa tin famianan huntu ku e hende muhé den kas. Anto. Esun ku ta proveé aki, ku ta stima su famia, ta bal la pena nos pone den spotlight awe. Awe nos ta pone tatanan den spotlight i nos a hasi el na un manera masha simpel. Bo ta bai bo misa, ora bo sali misa keda na Santa Maria, anto pasa un rato ameno, anto despues nos ta bai kas pa nos sigui selebrá ku famia. Tur hende ku ta awe bon bini, anto nos tin nos papai di honor awe. Papai, masha pabien. Hopi aña mas. E nos sa ku bo t'ei pa bo sostene nos. Anto bo yuchinan tambe. Un aplauso p'e. Hasi nan best, mira, duna yunan ehèmpel di tur kos ku bo por kumpli ku kos despues respetá. Mama ku tata, loke mas hasi den mi vida, fe tempu mi ta chikitu, nunka mi sende un sigaria dilanti di mi tata, te dia el ta muri, nunka. Masha danki, masha danki danki. Ok. Tatanan presente, tur hende aki presente, tatanan Fabian tende. Tur kos bon riba e dia djawe, mi ta spera boso lo pasa un dushi dia awe den kompania bosonan ser kerí. E tata hóbennan sí spera ku nan lo sigui komportá na manera nan ta komportá nan aki, pasobra tin hopi bon den nan sí. Tin un poko ta hasi mala mucha, pero den nan tin hopi ku ta bon ku ta saka kara tòg. Shona Corta cu nos a yega na bosnan danki na Lab de Med, Laboratorio de Medicos, un organisacion cu a lo largo di hopi tempo a sa di cumpli. ku su su normanan di sertifikashon internashonal, di di upgrading di su personal, di mantenshon di un filosofia di trabou ku étika i ku dinamismo ku a pone ku awendia nos ta pone un laboratorio te den bo kas pa duna bo e mihó servisio, un servisio konfiabel, dinámiko i efisiente. Labdemed, Laboratorio de Médicos. Na nomber tambe di Bon Bini Supermarket, e lugar ideal pa hasi compras den e mihó ambiente. Ora ku nos ta papia di frescura, nos ta papia di Bon Bini. Ora ku nos ta papia di surtido, nos ta papia di Bon Bini. Ora ku nos ta papia di servisio ku ta enserá tur loke tin di haber bou di e palabra mágiko ei, nos ta papia di Bon Bini. Pasobra e tim di Bon Bini ta spesialmente entrená pa duna bo e mihó servisio. Esei ta nos kompromiso. Tanto den nos supermarket como den panaderia grandi den calidad di servicio, nos ta na bo ordu y nos ta invita bo pa comparti cu nos cada dia di compras pasobra Bon binita bo cas. Na nomber tambe di Sambil, Shonan Sambil programando henter e siman ki e Temporada di futbòl na bo disposishon riba big screen ayá den e food court di Sambil ku ta bira un arena pa bo disfrutá di kada enkuentro, di kada wega, no solamente den un ambiente dushi pero akompañá pa tur e posibilidatnan ku bo tin pa disfrutá di bo platonan delisioso, di bo bibida favorito ayá na Sambil den nos food court den ambiente di futbòl ku Eurocopa 2024. Ademas di esei nos tin e tradicional djarason pa nos grandinan, nos tin tur e actividadnan cu nos ta programa cu ta disponibel den nos kalender di e luna aki riba nos Facebook page di Sambil pa bo check tur e actividadnan y corda cu Sambil ta hopi pero hopi mas cu un centro comercial. Y na nomber tambe di Curinde cu ta propagandando internacionalmente un conferencia cu ta bay laga hopi pero hopi beneficio atras pa loke ta trata e deliberacionnan riba zona franca, riba tur tereno comercial, legislativo, en fin financiero, tur loke seguridad, tur loke ta rondona un free zone, un zona franca, ta bin dilanti den cada tema cu ta bay keda tratá den e konferensia internashonal ku ta bai tuma lugá na luna di novèmber i for djawor aki Curinde ta hasiendo tur preparativo pa asina sirbi komo sede di e konferensia interesante aki kaminda nos tur tambe ta bai haña oportunidat di demostrá nos bishitantenan, pasobra ta bin hende di sektor komersial, empresarial, finansiero, di sektor gubernamental, di gobièrnunan di diferente pais ku ya a mustra interes pa bini Kòrsou pa kompartí e tremendo konferensia aki riba Free Zone. Pues, nos tur tin un kompromiso komo anfitrion di nos bishitantenan, kada un di nos, ora ku e momento yega pa e konferensia super interesante aki. Curinde, dunando un aporte importante na nos economia. At'é, awor bo ta sintié. Bo a kustumbrá laga e kranchi abrí por nada. Laga e lus sendé den dia. No laga mal kustumber ta bo pió enemigu. Ba laga e kranchi abrí tòg? Ser'é. Ba laga e lus sendé tòg? Pag'é. Asina tin hopi kos mas ku abo por hasi pa baha bo gastu di awa i koriente. Hasié pa bo mes, pa nos tur i pa nos futuro. Nos ta bek nan ku mas di nos kombersashon interesante ku ministro di Ekonomia i Turismo, señor Ruisandro Saintje. Nos a laga un inkietut den aire ku ta e e komunikashon, e partisipashon huntu entre sektor privá i gobièrnu pa desaroyonan ku por ta di interes general. Kiko e vishon ta den e kaso ei, señor Saintje? Koperashon semper ta bon. Dus aliado ku sektor privá, ku bo stakeholdersnan ta bon. Anto esei ta pasando hopi mas. Mi por garantisá bo esaki. Awor aki mes nos tin konferensianan kaminda nos ke bisa unda nos a bai ku nos turismo. E carrying capacity nos a inisiá unu luna pasá, di dos ku tres nos ta bai tin sekshonnan tambe kaminda tur sektor privá ta parti fundamental di dje, tur stakeholders ta parti di dje. Nos tin bon relashon ku representantenan di hotel, chata, kasha, di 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 apartamentonan, duikscholen, car rental, etcetera. Dus e sektor ta bon. Ora mi ta biaha, mi ta liderá hopi bia gruponan di invershonistanan. Dus ku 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 ta kompanianan privá kaminda nos ta habri porta. Dus nos ta sinta, nos ta reuní ku nan tambe. Henter e sektor di IT, simia, representantenan. Dus mi no ta bisa ku nos ta leu fe otro. Mi ta bisa ku por ta mester informá komunidat mas. Korekto. Kuantu Mi impreshon, mi impreshon ta ku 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 e ta mas seka ku antes, no? Pero mi mi ta papiando djis pa mi saka informashon di minister kiko ta tumando lugá pasobra pa poko aña pasá e distansiamentu tabata tabata hopi. No, pero mi ta kere ora bo ta kreando speransa, ora ekonomia ta drai, ora hendenan ta mira kuantu kos ta sosodé, ora nan ta mira e trabou ta tuma lugá, e aserkamentu ta bira mas grandi. Si bo mira kuantu petishon hende ke sinta kumi di nan mismo ku nan ta papia di dje, ku e ku nan ku nos ta logrando ku hopi tempu no a logra, nos ta lòs kosnan pa kosnan ménos burokrasia, kosnan kana mas bien. Ainda nos falta, pero bon, nos ta bini di hopi tempu den un situashon ku binti aña nos konosé kresementu ekonómiko. Un tambe ta bis'é, e ta pone den tur nos sifranan. Nos ekonomia tabata krem ku 1%, 2%, mei por shento, binti aña largu. Ta despues di binti aña wak nos a, no, despues ku nos a rekuperá covid bira nivel promé ku covid 2019, nos a kuminsá krese binti 22, binti 23, binti 24. Awor ku un proyekshon mas grandi atrobe. Dus un tambe ta bisa e sifranan mes ta bisa. Anto esei ta nifiká ku hopi kosnan ku no tabata kana nos a pone nan move, a lo ménos. Pero nos falta mas kos pa sosodé. Pero mi ta mira si un aserkamentu muchu mas integral si. Anto por ta ta bon ku nos tin programanan pa nos sigui sali papia splika, pero por ta tambe ta bon pa sektor privá mes. Bisa kon nan ta mira e relashon, nos a sinta, pero e ta e ta e ta tuma e ta eksigí hopi tempu. Tin hende ke ke sinta papia ku bo tur siman, pero bo no por, pasobra e tempu gewoon no ta yega. Anto bo ta bezig ku aruba hopi biaha nos a bisa minister di ekonomia i turismo. Mi ta desaroyo ekonómiko. Desaroyo ekonómiko, si. Anto den desaroyo ekonómiko mi tin free zone, mi tin airport, mi tin haf, mi tin Aqualectra, mi tin Curoil, mi tin Dok, Dok, mi tin inversionista, trade, relacionnan externo, ta p'esei mi tin cu biaha asina hopi manera nan ta bisa cu ta hopi, pero bo ta crea, bo ta crea eigenlijk netwerk, mi tin tur e organisacionnan cu nos ta forma parti dje, ora tin e meetingnan anualnan tambe nan ke sa cu bo ta bini, kesi Ta asina tantu kos bo tin ku bo anto mi menshoná ni turismo ainda. Korekto. Ke si e turismo tambe. Ke si anto mi tin sigur ku mi a lubidá un par mas awor aki. Pero en ieder geval ya bo mira kuantu tarea mi tin pa mi traha riba tur e frontnan aki. Anto ainda bo tin ku deal ku beleid, ku tur e stektenan ku bo ta duna. Pa bo garantisá kuminda, preis di kuminda ta subi, bo tin e asuntunan di regulamentunan, bo tin kalkulashon di preis di taksi etsetera, remedi. Dus ta tur e kon ei ta kai den bo skochi ku bo tin ku handle ku nan. Anto nos a krea bòdi, fórmula pa tin mas komunikashon. Anto esei mi por bisa ku awor aki e ta yegando mas seka. E ta yegando mucho mucho mas seka, anto bo ta bo ta bo ta mira e kosnan ta kanando tambe. Pero por ta nos ke mira e kana mal ye, Sí, mi tambe ta di obviamente. akuerdo, Pero, pero e ta minister, bayendo si. Den, mi ta kere ku den e promé programa ku nos a hasi, of den un di e promé programanan ku nos a hasi, eh, Amo a lansa un idea ku semper m'a m'a komentá riba dje i i i segun mi minister no a mir'el komo un idea deskabeyá òf ya ta tin algu di pero no ta no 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 ta oportuno pa kuminsá evaluá splitmentu di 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 e ministerio di turismo komo tal i ministerio di desaroyo ekonómiko independientemente ku turismo ta kai aden pero mi ta papiando pa e kantidat di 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 tareanan Sí, ku bo tin. tin bo tin bo tin diferente forma ku bo por mir'el. Caminda kiko ta e bentaha tambe ora. Bo mes ta e mesun minister ei ku e tareanan aki. Bo por, si no pasobra bo mes a tuma desishon ku hopi di kosnan ku ta korelá na otronan aki ta kana bai. Hopi bia ora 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 tin otro ministerio aki nan e ta mir'é tambe komo un kompetensia tambe anto hopi kos no ta kana mesun smooth ku e ta kanando. Awor aki ta p'esei turismo ta kana pasobra mi mes a tuma desishon, mi mes a bai afó, mi mes aeropuerto, mi mes a papia. Carrion liñanan. Dus e kosnan ta keda bai a a a a a bo ta tuma sierto kua kua merkado nos ta ban drenta etcetera. Dus bo e kosnan ta bo ta mira bo ta mira eidanan ku e ta bai ku un speed di jet. Pasobra bo tin bo tin e e e e totalidat. Si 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 ya ta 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 balido tambe. M'a menshoná Corendon m'a lubida di menshoná tambe por ehèmpel aeropuerto. E, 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 inter e Curaçao Airport Partners, nan a, nan a kuminsá tin mas presensia den komunidat i esei tambe ta remarkabel. I kos di, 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 di menshoná ku ta, ta kompanianan ku ta. Sí, bon, bo ta, bo ta, bo ta yega einan nan loke mi ta indiká na nan, no? Pasobra mi bisa nan boso ta pèrdí, pero ta un kompania privá. Sí. Anto, unda Corporate social responsibility a keda di bosan. Anto bo ta mira ku nan ta hasiendo muchu mas, pero di otro banda tambe nan kontrakt ta bai kaba aki nuebe aña. Dus por ta mirando e e e e doma ku nan ta tin, e kaminda nan ta gana riba tur hende ku ta bini tambe por ta interesante pa bo haña un verlenging mas atrobe. Anto si Kòrsou ta bai yega un miyon, dus bo mes por saka e sifranan kuantu sèn un kompania asina ta gana. Dus de vraag is Ku nos tin un sigui asina òf nos mester ku manehá na final nos aeropuerto. Pero de vraag ta ku nos tin e sènnan pa nos invertí. Na mes momento si nos ke kambia henter nos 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 aeropuerto nos mester mira awor kon e tráfiko ta pega ku nos ke kibra drecha tra otro kaminda di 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 tráfiko pa pa taksi hende ku ta bin buska hende bai hende konvoinan para pa krea algu mas safe nan. Dus bo tin ku wak asina leu anto pa bo por mira epa unda mi ta bai ku mi ekonomia, unda mi ta bai ku mi turismo. Meskos ku Megapir. Megapir ta bay bira hopi mas grandi. Ok, nos ta kla p'e, nos ta papia di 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 traha mas hotel i nana, e ora e e infrastruktura ta bai akapará. Ora aki rato mi tin dos dje barku nan extra large nan pone aki nan ku den dos barku mi ta papia di 15,000 pasahero. Dus nos tin ku duna mas kaminda pa drecha infrastruktura pa pa bus, transporte, taxi ku tur hende ku ke hasi negoshi pasobra mas hende ta bai hasi negoshi. Anto e ora bo mester tin un vishon muchu mas leu ku un aña, kuater aña pa elekshon pa elekshon. Bo mester tin un vishon kaminda bo ta wak pa pa desaroyo di bo di bo pais a largo plaso. Anto e ora ei bo bo ta traha di un forma mucho mas holístiko. Mi sa ku no ta minister su kartera, pero komo representante di gobièrnu, ya ku minister Sencho mes a menshoné, i tòg ta un inkietut ku nos tur tin, e e e aspekto di di e kategoria di nos di nos departamento di aviashon, Nos tin ku traha mas pra ku señor Cooper pa nos papia kuné, pero tòg bosan ta den e mesun kúpula di gobièrnu. Kon leu nos ta i dikon e kos a bira asina difísil? Bon, ta un pregunta ku mi tin, no ta un sekreto ku asta mi a kita dos, dos ota tres hende ku mi ta tin ku tuma den mi ministerio, mi di kuné pasobra tin kiko stòp. Personeel stop pa e añanan pa e por a buska hendenan pasobra e no ta e aeropuerto e di henter e struktura henter bo proseso ku bo tin hende kapasitá etcetera dus ta un kontrol anto bo mester tin hendenan tambe ku bo ku bo por werf dus ku bo por haña anto ku bo por paga nan tambe salarisnan anto hopi bia salarisnan den gobièrnu no ta bini riba e responsabilidat pa e salario asina abou. Dus tin sierto funshonnan kon e profeshonal ei no ta bin gana 10,000 dòler ménos pasobra bai afó tur kaminda nan ta busk'é pa e sèn ei. Anto el a studia p'e, e tin e konosementu dus e no ta bin pa Kòrsou djis p'esei. Anto aki bo ta yabi ora ku bo tin ku bo tin ku kambia sierto kosnan pa bo por yega pa bo haña nan kualifiká Pa ora nan bini anto e el a bisa mi e ta bai dura e ta kere pa binti 26 nai e ta e ta asina leu pa cielo. Kòrda bon nos a bini di un trayekto ku e gobièrnunan anterior. Mi ta kòrda ta kuantu aña nos tin ku nos a pèrdè kategoria dos. Awor aki den apenas tres pa kuater aña bo ta bai yeg'e bèk. Anto bo ta yeg'e di un forma un kaminda bo ta keda duradero. Pero nos a nos a nos a buska yende pa nos a yega kategoria yen eksperto di tur kaminda di mundu. Anto nos no a hasiel den dies aña largu òf ta mas mes. Dus awor aki mi ta kere e forma ku mi ta mira mi kolega ta bai e mester logra pasobra si nos ke sigui desaroyá e pais aki mas bin ku national carrier ku por sali djaki p'e negosio kompleto bula bai Merka e teritorionan ku ta abriendo ei e merkadonan ku nos ke sigui konkistá nos ta mirando Atlanta ta birando booming Atlanta ta birando hopi grandi dus nos tin ku bini pa tin kompetensia. Si no e prijsnan tambe ta keda subi. Correcto. Anto nos hendenan por bai Atlanta e ora. Ja. Pasobra Delta awor aki ta bai yen, bin yen bai yen. Pero ku merikano. Si, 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 si. Señor Seniche, nos ta yegando na final. Mi tin basta interrogante akinan, pero lamentablemente nos no ta, nos no ta haña espacio pa tur kos. Pero un pregunta ku, ku sigur hopi hende tin, i mas ku un pregunta un preokupashon. For di Despues di pandemia ku a bin e problema di container, subimentu etcetera ku preisnan a subi no solamente di di alimento pero di tur kos i nos a keda tuma nota di un subimentu konstante di preisnan ku kada luna e kos ta kosta mas di loke tabata luna pasá i sin e speransa di di ku e ta bai yega un momento ku einan ta keda. Ki splikashon e tin i ki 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 gobierno ta hasi pa esaki? Bo tin bo bo ta bai bek kon bo pais tin ka di otro, kon bo merkado ta, anto nos ta bai e palabranan ku nos no ke tende, ta merkado liber. Un gobierno no ta bai mete den un merkado liber tensei ku bo mira meko dia ta tin un situashon di covid, Nos a mira ku preisnan di patèsnan a bira kasi 35 florin etcetera, kaminda ta kosta 3 florin a Hulanda etcetera, nos a pone máksimo preis p'e. Nos a intervení den e merkado e ora ei pisa tur hende bo tin mas ke bendé mas asina. Asina bo ta purba bo hasi ku makutu básiko tambe, bo korte bisa bo nan e koe bon por ke hasi el. Dus bo tin hende ta bai ku bo korte ku ta hasi negoshi anto bo por hasi el. Pasobra bo leinan no ta pone, pasobra bo tin un merkado liber, anto sierto produkto a base di sierto situashon bo por hasi sierto kosnan kuné. Bo tin un des un desaroyo kaminda bo ta importá tur kos. Bo ta importá tur kos, anto nos ta mira kiko ta pasa den mundu. Na kaminda mundu tin sierto desaroyonan, bo tin spekuladornan tambe ku ta hasi esei. Nan ta kumpra tur e plantashenan di hariña, nos sa ku hariña ta un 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 produkto básiko Prima, como bisa? Primaria cu bo ta saca tur otro derivado fi dje, tur cos ta subi. Pasobra e ora ei tin scarsedad no. Anto esey ta sosodiendo. Of di otro banda si nos tambe, nos tambe por cambia nos comportacion. Pasobra si e e e pinda, pa mi cu un cos ta costa cuater florin, awor a bira diesdos florin, Sigur mi tin ku keda para den rèki pasobra e no ta un nesesidat pa mi nutri mi kurpa kuné. E no ta nesesidat. Entonces si e keda para den rèki, anto e ora ei si e preis ta así e ta e ta di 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 den hairu a subiele pasobra nos ta kumprié tòg, bo ta mira e ora ei ku nan ta nan ta kuminsá payele pa nan bendele na un preis razonabel. Anto esei tambe nos tin ku purba moda di hasi si no kambia nos komportashon di sigui kumpra. So nos ta zundra, anto nos kumpr'é tòg. Anto e ta sigui bendé. Dus bo no por bai intermediá zomaar den esaki, pero sí loke nos hasi konkretamente ta pone pa pa publiká mas tantu. Unda ta mas barata. Nos tin e e sistema di Mi Portmoni. Kaminda bo ta hinka bo produktonan pa bo wak ke ta sali. Mi tin ku improve e sistema muchu mas mihó, muchu mas kontròl, etcetera. Pero ta asina bo por hasi den un merkado liber pa bo por garantisá un fair competition, ke si pa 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 hende por mira. Pero si nos ke intervení, bisa a mi ke pa e e e e X prijs, anto por ta haya afó e prijs a subi, komo bo por haña bo ke ora si e riesgo ta ku abo ku ta hasi negoshi ku ta kore riesgo ta bisa bo sa mi ta bin ku e produktonan aki mas. Òf mi ta sta i pidi, bo sa kiko e kombersashon lo bira? Nos ta por hañ'é karo. Awor aki ku bo ku bo bai mete den dje, nos no ta hañ'é mes. Mi ta preferá hañ'é karo pa esun ku por a pag'é. Dus ke si nos tin ku wak tambe ku kiko nos mes ke riba e pais tambe. Anto kon nos ta komportá nos mes tambe. Pasobra si e ta karo di bèrdat, mi ta bisa, ok, e ora e tin ruimte pa un hende hasi negoshi import'é anto bend'é barato, anto tambe gana sèn. Pero dikon bo no ta hasi ori? Pasobra por ta e no ta dje karo di barato, pasobra e prijs ta subi aya afó-nan. Anto hopi bia nos ta wak den nos den nos omgeving so, sin wak kiko ta sosodé den mundu. Nos mester keda wak kiko ta sosodé den mundu òf nos tin ku kambia nos aktitut, ban kuminsá produsí. Pero te kaminda ku e kontrolnan por tuma lugá, nan ta tumando lugá debidamente. Klaro, nan ta tumando lugá. Awor aki mes tin karta ku ta sali kaminda nos a bisa containernan ku pasa hopi dia di demurrage, E ta bai riba CPS pa paga esakinan pasobra nan servisio no tabata bon, a por tarda muchu. Dus bo ta bo ta purba mon di drenta, anto kere mi mi ta hasi kos aki, mi ta drenta, nos a bin ku sistema kaminda bo ta wak ki dia container a drenta. Pero ta desishonnan di pasado nan kaminda bo tin awe di di pa mil y un motibu un operador. Dus bo no tin kompetensia, bo tin konkurensia. Anto esakinan tur kaminda bo no tin esaki, E ta hasi e e business mas difícil pasobra ta un prijs tin. Anto bo tin ku hasi uso di dje, ta un ta un container af bo tin. Bo tin ku hasi uso di dje, pero ta esnan hopi aña, hopi sabina a a bin ku konseshonnan kaminda ta un container af so por tin den af. Òf un container af kaminda bo tin gelijk a investering. E ta hasi asina kompliká pa bo por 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 hasi otro. Dus esei ta un un dje voorbeelden. Pero ku nos lo tin ku sigui eduká nos hendenan, kuminsá ban produsí, kuminsá ban planta mas, kuminsá stòp di si e no ta nesesidat nos no ta kumpr'é, anto kambia nos aktitut versus djesun ku nos ta misa nan ta abusá e ta abusá ku e preisnan aki, anto nos ta wak ku nan ta keda mantené e preisnan òf ku nan ta baha e preisnan. Well, señor Senche, nos a yega na final, satisfecho di por a haña algun informacion interesante cu ta cumpli cu nos curiosidad y nos deseo di informa nos comunidad riba preocupacionnan cu nos ta haña, cu nos ta tende. Y awendia cu tur e feedback cu nos ta haña riba rednan social nos ta fula un tiki kico e hendenan ta sinti ayfora y nos ta purba di trece e contesta pa tur e inquietudnan. Un danki masha especial na señor Sainche pa su presencia. No, danki na abo y tambe na televidentenan cu a permiti mi yega den nan hogar awe pa nos informa nan. Enton mi ta kere ta hopi importante pa nos sigui bin, sigui informa ya e comunidad ta mas mihor informa. Anto, ya, si tin algo pa mi haña feedback tambe, gustosamente nan por contact mi riba mi pagina social, anto nos lo por contesta nan. Correcto. Un danki especial na boso tambe pa sintonia y te na nos proximo programa pa nos topa y bisa otro. Bon nochi Corsou.